Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз... Сәлем-сәлем! Бүгін бізде күшті челлендж 24 сағат кухняда! Короче, 24 сағат ас бөлмеде. Қабраз дайын бізге. Қаусыр қосылар, пока біз Амина екеуміз. Сәлем! Біз, короче, манты пісірдік. Манты пісіріп жатырмыз. Қазір мантымызды қоямыз. Екінші тестамыз бар. Амина мына жерде мороженыйды етіп жеп жатыр. Екеуміз ұрысып қалып едік, кішкене көзінен жас шығып тұр, ұялып тұрсың ғой Амина? А? Бірақ тез жиып алады, Аминаның бір жақсы жері тез жиып алады ғой. Қазір бізде екінші тестаны жаям. Бірінші лист, бірақ лист қана толған ғой, бағанадан істеп екеуміз. Мына жерде шұқып-шұқып жеп жатқан арбузымыз. Так, мына екінші тестаны қазір жай орама алып істей саламыз ғой деймін. Мынау неше лист болды? О, екі лист болды ғой. Жақындатпай салдың ба не? Иә. Онда мына үшінші не болады? Орама істей салайық иә. Қазір бұны Амина жаятын болады. Амина үйрене берсін ақырындап. Давай, ал. Кірс. Оныңды сүйіп жабыстырмай, бытшыт қылмай. В общем, бүгін қызда 24 сағат кухняда боламыз, осында ұйықтайтын боламыз, осыдан шықпайтын боламыз. Бізде бүгін жаңбыр деген құйып жатыр. Әлі жауып жатыр. Жауып жатқаны уже 1-2 сағат болған шығар. Бір айтам, 1 сағат болды. Амина бастады, короче. Не істеп жатсың? Амина өйтіп істемейді ғой. Мен бұны не істеп жатырмын? Осымен ба? Бісміллә. Туу, өйтіп жаймайды. Қыздар, бізде уже кеш батты, сағатты көрдіңіздер ма? Короче, 11 болды. Біз әлі кухнядамыз. Мына жақта әлі бардак болатыр. Біреусі келді, ішті, жеді, в общем. Мына жерде бізде Кәусар келді. Сәлем-сәлем. Арбуз жеп жатыр. Амина әлі кухняда жүр. Мына жерде жинаған жоқпыз, әлі әңгіме айтып жатырмыз ғой. Дала уже қараңғы. Айттым ғой жаңа, сағат деген 11 болды. Әне, қараңғы дауыстар шығып тұр. Қараңғы дауысты емес, Құдай. Мына жерді қазір жинаймыз да, ақырындап төсегімізді саламыз да, не істейміз қыздар? Ұйықтаған емес. Кино қараймыз. Давайте кино қарайық, ужастик қарайықшы. Давайте. Балконның есігін ашып тастаймыз да, ужастик қарайық. Енді бірінші набардакты жинап тастайық. Иә? Басын не болсын үстіне жата салайық па тамақтарымыз үстіне? Короче, мына қарасаң, біз қайдан артықтаймыз ба? Мына жақта, ана жақта, мынау тұр, в общем, бардақ қыздар. Жинау керек. Тұрында давайте қыздар. Мен жинай бермеймін, мен мында отырып. Сағат 11 жаң көрсеткендей. Біздің ауызға әлі тыным жоқ, короче, мынау орама. Андай мантын, чиген мантын бәрін жеп қойдық. Енді орама қалып бұны да бітіру керек қой, тістерінің ізін қарасаңыздаршы, қасқырдың тісінің ізі десе. Короче, қыздар, манты жеуді үйретіп жіберейін. Іше көбісі білмейді. Көбісі білмейді манты или ораманы қалай жеу керек екенін, иә? Көбісі маған жазып сұрап жатады, қалай жейсіздер деп. Короче, мына үстіне майонез бен аджиканы араластырып қосамыз да, бүйтіп жейміз ғой. Қалжыңдаймын. Баға негізі мектеп жақтан жүкіріп келем күндіз. Енді кешке орып жатырмын, сағат 11. Давайте жинайық. Жинайық та ұйықтармын, шаршадым. Мен шаршадым. Қараңыздар, мамандар келді. Чипсы келді, испечи деген. И потом осындай закладка ма бірнәрсе келді. Мына екі чипсы жейміз. Короче, челлендждарымыз біздің басталды. Все, бір-екі ойын басталды. Короче, біз кухнямызды украшать етеміз, иә? В общем, көрпемізді салып қойдық, жасымызды әкеп қойдық, ноутбукты ол әкеп қойдық. Есікті іліп алайықшы.
ешкім кіріп кетпесін. Есіктіл. Все. Короче, бәрін тамағын бердік, ішкіздік, жегіздік. В общем, төсектерін салдық, ұйықтаттық. В общем, өзімізбен өзіміз кухняда. Менің офисімде, менің бөлмемде. Менің бөлмемде. Осында күн ұйықтатын. Мәңіз. Ну что, мен 24 сағат осында боламын. Так, ну они где кто-то? Светик лайф. Светик лайф. Когда нужен? Светик лайф, катергер, петемс, ударики, ударики. В общем, не вам с партинки не сим, шазам с бана, они мне утрюк шурик тир. I love money, видите, ах, что на ульдуме. Так, ну они, что это такое? Они? Кислов. Амина всегда права. Ой, бай, десище. Мана у нее не кружкана, короче, не чектал пожатр. Чурек пожатр. Нау сердечко. Мана кино нам билет рисун. И начни свой день с бисмиллях, дит. Молодец. И мана какой-то братинки стрелка. Не жазаться на мина. Не салваться. Братинки стелата, короче, мина. Каусар сен не істеватсын? Жазады. Каусар да бірдіңке жазады. В общем, менен басқасының бәрі бос емес. Мен ғана отырмын. Ой, бұл басталды. Мен анық. Нау неме? Осында жабысыр қойны. В общем, бірдіңке салып неге отыр. Жабыстырамыз, оны жердің бәрін жабыстырамыз. Мен ұшы бар ғой, жатып шаршап қалған соң. Каусар мен жерде кино қараватыр, или мультик қараватыр. Ем на жерде неше түрлі ғой, көрші украшат етіп қойдық. Подписацияны бас, обязательно, жазыл, қазақша жазылған. Жаным тіркелдейді, ойшы мән, ақыздар істек қоңыры. Ну, көрші, жүгіріп бара жатыр, жүрегін алды, мен қолымды қарасаңызда, шықламастер. Светик лайфқа тіркелдейді, ойшым неше түрлі. А, наларға жан, жапсыр қойдың ба? Көрші, осылай, іске. Ой, бай, аяқтыған сәне жақта тұрған. Қазір енді біздің чипсы жейміз да, короче, мультик көреміз да, не көреміз? Мультфильм. Мультфильм? Да. Давайте. Короче, бар ғой, нанды слишком жарық болып тұр. Не өрді, өшіріп қойамыз, өші? Е, осылай дағымайын ма? Е? Е, осылай, короче. Кім қайда жатады, мен ортақ жатам. Мен мұнда. Давайте осы. Или пушистый шпион. Давай, сонда көрекші. Пушистый шпион деген көреміз, короче. Ну, ашылмайды. Короче, мынандай чипсыдың испечи деген, вообще дәмі жоқпын, я. Маған вообще маған. Менде менікі бар. Зелень үстін, а мынау зелень сметана. Нам даем вот нам бежимс. Нам зайдет. Дам же. Мультик послал, да. Сидит, он хтылаган на фоне, не смеет. Должны ли хат шпай, да? Короче, қарап жатымыз күшті мүзек екен. Мәне, дескім жемайы жемейді. Түп дәмі жоу екен. Амыны күшті екен. Бірақ анда өлі сағат бейді ағақ құрмай ғай, а? Лава-лава құрмай. Еде лава-лава емес. Рафлеоны жүрді. Рафлеоны. Пысты ет сұр. Рафлеоны ет. Бақ өмір сүйтімді өшірдіңдер ма? Я? Ну, оборон, оборон. Надо не решить, не кем омадыкс. Это просто вкусно. Блики, ну. Испечь омандар. Вообще. Ишканда не сын дамбак. Только надо кишкентай бар. Я. Буковый гада дамы шоу тут, да? Я. Рафлю мне хоть испечь, да? А ты, испечь его. Мә, сағаттен өріктен көтті ғашы, ауызға түнің жоқ ба. Жие батым, шие батым, шие батым. Тойнамыз. Басқа не істемсен дай? Каникул, детка, каникул. Это ваша талия.
каникулы. Ертен сағат бүгін келем, құтаймыз, ғалмай. Қажет, әбетке ғана тұрамыз бұл. Шатта басталады ғой, сөгізде ғана тұрамыз ғой. Айтпақшы қыздар, сіздер бізге ренжейсіздер ғой. Менің өз шашын жалғыз әкет шақтан. Менің айтқан челленджерді түсірмейді деп жатасты ғой. Мәселе, очеркпен түсіреміз, оның бәрі бірінші жерім ақша. Екіншіден уақыт бізде өткен қазір білесіздер ғой, каникулда бізде қонақ көп келеді. Үйде апамыз. Біз өзіміз қонаққа кетеміз. Қонаққа кетеміз, вообще бізде уақыт табылмай жатыр. А былай очеркпен түсіреміз қыздар, түкте ренжіп жазбай қойыңыздар. И айтпақшы Данаға сәлем. Дана сәлем. Дана сәлем. Дана деп айтыңызшы деді ол. Дана сәлем. Маған дәм, қырыш, но менің талиям екен. Семіз талиям. Сен кім, жаңа Аминан талия сізді ол. Мен кім қатысық. Дөп түсі батыр маңына. Дөп түскен екен. Аман. Не? Кен бой ұрап? Тоңын кесілді. Ау, картошканың талиясы. Короче, жаңа прямой да эфир, ой бай, ұмыт қалам бар, прямой эфир да отырдық, енді жаңаға. Сіздер айттыңыздар ол жаңа Ушкино, соны көреміз, Кәусарды ортамызға алып аламыз. Амина, мен көрмеймін. Көресің, қайда барасың, көресің, көресің. Короче, Амина, Кәусарды ортамызға аламыз. Сен өте кереметсің, мен Нұргүл. Но бітті ғашық болып қалды, жаңа екі қызға вообще ғашық болып қалды. Менімен бірге My Life и Нұргүл. Короче, қазір жаңа орыс киномызды көреміз. Короче, барлықтары, короче. Орыс киномызды көреміз. Дана әлемі бәрі, ауыл әлемі бәрі. Сағат бір оқ қалды, е? Ауыл әлемі, Дана әлемі, менімен бірге Нұргүл. Мен сен әлемі. Ту, тұра тұрындар үшін не болды наларға? Жамырап, жан жақтан. Нан түрін қарап, еше шаршап кеткен. Екен келді өзің, е? Короче, кино көреміз енді. Көрмеймін. Сағат бір оқ қалды. Көріп қайда ары? Малейфа. Ана кухнен бұқажерінен тұқынасыз. Шкафтар үшін тұқыладың ма? Шкафтар үшін емін. Короче, Амина қосып жатыр. Кәусар біздің ортамызда өйткені қорқады. Мама! Давай, ей, өштіп жатамын ба? Бірақ бұлай ыңғайсыз кетті. Короче, мына жерде. Күшті яна қараш. Дискотека из 90. Қазбелік па? Арыса айна бар ол. Қалай күшті болып тұр. Айши красота болып тұр ол. Менің офисім. Ойба, ана не ұшып жүрген? Шаң ба шаң? Шаң дес, кетші шаң сөйтіп шалмайын. Әзі. Короче, не үрдің аяғын қарыш. Короче, нағарсаңыздар. Біздің қасымызға келгісі кетті жаным. Кетпір. Ұйықтай алмай жүр, жалғыз өзі өткен. Апасы ұйықтап қалған, папасы ұйықтап қалған. Тұрсын қарыш, бишараны. Кетші, бізге келгісі кеп, бізмен жатқысы кеп жүр, жаным. Иттіңді шығой атасында. Көзің жаңыз кетті сен. Бар кетті ұқта. Короче, қыздар қайырлы түн. Қыздар ұқтап қалды. Мен, короче, айнан қасында шыққан қой. Айнан өзі қорқын шыққан қой. Ұқтай алма жатырым. Короче, кафсетті сәйін. Ей, басыз түн. Айнам сен ұқтап ата түттірің ғой. Короче, қыздар, сәйрет компетенді адыр, осы мен влогымызды аяқтаймыз, челленджімізді аяқтаймыз. Пока-пока, қайырлы.